Linda. Mir hunn hei am Interview d'Linda Hartmann, Presidentin vun der ACFL National zënter enger Rei vu Méint schonn. Du waars de Moien hei an enger relativ eideler Kathedral mat enger klenger Delegatioun derbäi. Ween hues de alles haut de Moie matbruecht an déi Mass, an dee Gottesdéngscht? Also ech si mol ganz frou gewiescht, datt ech hunn däerfe kommen, well et ass einfach eppes anescht, wann een, och nëmmen, wann et nëmmen eng kleng Gemeinschaft ass, mee wann een dat awer zesumme ka feieren, mol erëm eng Kéier Eucharistie. Ech sinn och immens frou, datt ech meng Kolleeginnen aus dem Conseil vun der ACFL erëmgesinn hunn. Dat huet mer gutt gedoen, se alleguerte gesond a monter erëmzegesinn. Zwar hannert enger Mask, mee si sinn awer gesond a monter do. Dat ass flott. A mir hunn och elo e klenge Conseil, wou mir mat Mask a mat Distanz kuerz zesumme schwätzen. An dorop freeën ech mech dann och elo nach. Schéin. Wat huet dir gehollef an Zäiten vum Confinement ze hoffen an virun ze goen? Dat ass net all Moment ganz einfach geweecht, well mer awer jo e bësselchen isoléiert waren. Mir Bomien hunn net kënne bei eis Enkelkanner goen, dat huet mer ganz déck gedoen an e groussen Deel vu menger Famill wunnt och an Däitschland. Do konnt ech och net higoen. Wat mir awer ganz vill gehollef huet, mengen ech, war esou eng spontan Hëllef, déi ee krut. Ech hat Gebuertsdag an där Zäit an iergendwann huet geschellt un der Dier zum Beispill an du stoung d'Noperen déi aner Säit vum Trottoir an si hu mer een Happy Birthday gesongen. Et si sou ganz vill sou schéin mënschlech Geschichten, déi mir gehollef hunn. An déi wonnerbar Natur, wat hate mer eng Chance, datt mer elo esou ee wonnerbart Wieder haten. Dofir sinn ech och ganz dankbar driwwer. Dat huet gehollef, iwwer déi Zäit ewech ze kommen och. Hues du nach ee leschte Message, deen s de wëlls un Är Membere ginn, déi, déi jiddwerfalls um Internet dat heiten wäerte gesinn? Jo, ech schécken hinnen alleguerten e ganz schéine Bonjour. Ech hat och e Bréif hinne perséinlech geschéckt an ech freeë mech, wa mer eis erëm kënne gesinn. Ech freeë mech, wa mer erëm urappe kënnen. Mir ware voller Elan fir nei ze starten a mir si ganz vill gebremst ginn, mee mir fueren awer weider wann et erëm méiglech ass. Dir an och dem ganze Mouvement ganz schéinen Ofschloss vun der Oktav. Kommt mir maan einfach dat Bescht draus. Jo, merci.